hato'o tiha ona informasaun ba públiku, mas komu la konsege. I ha'u hanoin públiku tomak akompaña, mas liuliu ita-boot jornalista sira akompaña delegasaun parlamentu nian ne'ebé sai iha domingu dia 20, ba partisipa iha 144, inglés, session, Asembleia Uniaun Interparlamentár ne'e nian. Hahú iha dia 20 ne'e duni, Timor-Leste to'o atraza uitoan, mas iha parte balu ne'ebé inísiu ninian, ami la konsege partisipa, tanba ami labele sai, sai dia 19, dia 19 ita hotu hatene loron votasaun. To'o tarde uitoan delegasaun Timor nian. Ami na'in-haat, ne'e deputadu sira-ne'e ita-boot sira koñese hotu. I deputadu Hugo hanesan vise-prezidente grupu parlamentár ba Uniaun Interparlamentár iha Parlamentu Nasionál Timor-Leste nian. Iha partisipasaun 150 e tal países, delegasaun husi 150 resin. Delegasaun parlamentu ninian. Tema prinsipál mak alterasaun klimátika. Alterasaun klimátika, ida-ne'e mak tema prinsipál ba Uniaun Interparlamentár, Asembleia ida agora ne'e. Mosu mós iha ajenda urjénsia, ajenda urjente sira. Por ezemplu, kona-ba situasaun funu invazaun Rúsia ba Ukránia nian. Hanesan membrus, deputadus mundu mós ba hola pozisaun kona-ba situasaun ida-ne'e. I tuirmai, rezultadu prinsipál mak rezolusaun sira-ne'e. Rezolusaun sira-ne'e ba Timor-Leste adere ba, restu ne'e hanesan atividade ba liga ba parlamentu sira-ninian. Parlamentu mundu tomak ninian. Sin também kona-ba, ikus liu kona-ba prósimu IPU ne'e atu realiza iha ne'ebé. Kona-ba substánsia rezultadu prinsipál husi Asembleia ida-ne'e, ha'u fó tempu ba deputadu Adérito Hugo, nu'udar vise-prezidente ba grupu parlamentár ba Uniaun Interparlamentár nian, atu rezumidamente sei relata ba públiku liuhusi ita-boot sira-nia média. Por favor, deputadu. Obrigadu ba señór Prezidente. Boa tarde ba jornalista sira hotu. Hanesan imi hotu hatene, iha Parlamentu Nasionál, iha Grupu Nasionál ba, ami bolu Grupu Nasionál ba Uniaun Interparlamentár ninian, dezde Parlamentu eziste, i Timor-Leste ninia partisipasaun dezde inísiu to'o ohin loron sempre ativu, mezmu ke país ki'ikoan. Iha perturba uitoan iha últimu 2 anos tanba pandemia, maibé nafatin partisipasaun Timor-Leste nian iha Asembleia UIP ninian, iha país, iha ono rejiaun diferente. Tinan ida-ne'e, Asembleia 144 nia Asembleia, Indonézia mak hanesan ita-nia país viziñu, sira mak hanesan uma-na'in, anfitriaun ba 144 Asembleia Uniaun Interparlamentár nian. Ajenda, tema sentrál ba Asembleia ida-ne'e maka mudansa i alterasaun klimátika. Hanesan ita hotu hatene, país hotu-hotu iha ninia kompromisu atu kontribui ba kualkér polítika globál ninian ba redús emisaun. I Timor-Leste hanesan imi hotu hatene, iha últimus anos governu sira prodús lejizlasaun sira ho polítika ne'ebé ke halo follow up ba kualkér desizaun sira ne'ebé ke liuhusi Asembleia Uniaun Interparlamentár ninian, iha ninia andamentu iha ida-idak nia país hanesan. Portantu, Timor-Leste dala ida-ne'e ba tuir Asembleia ba 144 nian, halo mós akompañamentu ba hanesan ita haree iha Asembleia 143 iha Madrid tinan liubá, iha item emerjénsia ida ke país membru sira hotu bá iha ne'ebá hasai atu husu ba país avansadu sira bele prodús vaksin ba país sira ne'ebé ke la iha kapasidade iha mundu. Hanesan ita hotu hatene, Timor-Leste benefísiu mós ba deliberasaun ida husi Asembleia 143 ninian, ne'ebé ke ita hetan apoiu vaksin husi marka oioin husi país avansadu sira kuandu ita enfrenta pandemia COVID-19 ninian. Iha parte seluk ninian, Timor-Leste nia delegasaun akompaña nafatin iha item ida emerjénsia ninian kona-ba invazaun Rusu ninian ba país soberanu Ukránia. Hanesan ita hotu hatene, ita-nia misaun diplomátika iha Nova Iorke dezde Fevereiru, inisiativa hamutuk ho país membru ONU ninian, aprezenta proposta rezolusaun ONU ninian, ida ke pasa tiha ona ho maioria iha Nova Iorke, Asembleia Jerál Nasoins Unidas ninian. I ita kontinua ita-nia pozisaun ne'e iha grupu Asembleia Parlamentár ninian, Asembleia Uniaun Interparlamentár Timor-Leste nian iha partisipasaun ida loron lima ikus ne'e ne'e, através de item emerjénsia ninian ita kontinua nafatin ho ita-nia pozisaun konsisténsia ba kualkér país ne'ebé ke ho ninia podér militár ka podér polítiku bele halo de'it invazaun ba país-país sira ne'ebé ke la iha kbiit iha mundu. Ita-nia vós altu tebetebes nafatin, tanba ita hotu hatene katak pozisaun Timor-Leste nian atu hetan independénsia mós liuhusi respeita ba direitu universál ne'ebé ke Charter ONU ninian deklara ho klaru, ita-nia Konstituisaun mós define klaru, ita-nia istória 24 anos mós ita luta ho solidariedade internasionál ninian. Entaun tan ne'e mak mezmu ita ukun an ona, ita-nia partisipasaun iha fórum-fórum sira rejionál mós internasionál, liuliu Uniaun Interparlamentár, reprezentante povu ninian iha Parlamentu Nasionál, liuhosi grupu Uniaun Interparlamentár Timor-Leste nian, hamutuk ho Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu, nafatin lori mandatu Estadu ninian, mandatu Konstituisaun RDTL nian, atu bele partilla iha kualkér desizaun iha rejionál mós iha mundu, liga ho polítika ba relasaun internasionál i pozisaun atu nafatin defende direitu universál país ida-idak nian iha mundu. Importante tebes públiku Timor-Leste tomak atu hatene informasaun kona-ba rezultadu sira-ne'e, rezultadu i rezolusaun sira ne'ebé Timor-Leste hola parte iha adosaun, iha 144, não, 144 Asembleia Uniaun Interparlamentár nian. Para além de ne'e, iha mós enkontrus bilaterais, delegasaun iha enkontrus bilaterais ho Ketua DPR Indonézia, ho delegasaun Austrália ninian, ho grupu, não grupu, sekretariadu ba CTBTO. Sin, konvensaun ba. Sekretariadu ba implementasaun konvensaun dezarmamentu nukleár. Ne'ebé konvensaun iha tiha ona. Ho enkontru sira seluk, enkontru sira seluk ho parseirus i mós ho delegasaun husi rai seluk. Mas atu hatene kompletu liu, orsida ami sei submete relatóriu ba Parlamentu Nasionál, delegasaun nia obrigasaun tenke halo relatóriu. Depois sei loke ba asesu públiku nian relatóriu. Mas importante liu ne'e, konteúdu rezultadu sira-ne'e importante, mas importante liu mak nia implementasaun mós, ita-nia akordu sira-ne'e. I desta vez, tanba akordu sira-ne'e la halo sentidu se la iha implementasaun. I Timor-Leste komprometidu mós, Parlamentu Nasionál Timor-Leste komprometidu atu implementa rezolusaun sira-ne'e, tanba, em princípio, la kontraria ita-nia polítika, até reforsa liután ita-nia polítika. Hanesan forma ba diplomasia parlamentár ida, atu hametin liután polítika esterna Timor, ita-nia Estadu Timor-Leste nian. I tanba ne'e, ba atu inisia implementasaun, Parlamentu, liuhusi grupu Uniaun Interparlamentár Parlamentu Nasionál nian, grupu nasionál ne'e, ami sei koordena implementasaun ne'e hamutuk ho governu, ho entidade sira relevantes. Por ezemplu, kona-ba situasaun Ukraina. Ukraina ninian, invazaun Rúsia ninian. Segunda-feira, loron rua, loron hira tama mai, segunda-feira, dia 28 ne'e, sei Parlamentu Nasionál plenáriu atu pasa rezolusaun ida kona-ba situasaun ida-ne'e. Situasaun Ukraina. Ukraina ninian, koinsidentemente agora iha ona rezolusaun husi IPU nian, i rezolusaun ne'ebé atu Parlamentu Nasionál atu adota ne'e tenke em sintonia para oinsá mak ita hahú ona implementa rezolusaun kona-ba invazaun Rúsia ba Ukraina, ke Timor-Leste ninia pozisaun ikus liu ne'e ita hatene ona, ita kondena. Kondena ida-ne'e, iha Uniaun Interparlamentár, Asembleia mós ba dada lia, i dada malu uitoan, dada malu uitoan kona-ba liafuan invazaun, maka ne'e asaun militár, hanesan baibain. Mas Timor-Leste ninia pozisaun, i ida-ne'e maka ami lori mós iha Uniaun Interparlamentár. Ita preokupa, ita kondena. Prontu. Ha'u hanoin ida-ne'e, iha perguntas ruma? Sin, referénsia ida-ne'e mak Timor-Leste konsege hetan iha Asembleia Nasionál liga ho alterasaun klima. Referénsia, ha'u la entende pergunta ne'e. Sin, karik iha referénsia husi nasaun seluk ruma liga ho alterasaun. Ne'e, alterasaun klimátika ne'e la'o, ne'e ultrapasa fronteira ba estadu tomak ema mundu. Ne'e tanba kestaun, la'ós kestaun estadu nian, ne'e kestaun ema, ita ema moris mundu ninian. Tanba ita moris iha planeta ida-ne'e, ne'e. Sé de'it, país ne'ebé de'it, ema sé de'it mak moris iha planeta ida-ne'e, a não ser nia fora planeta seluk. Ne'e hotu-hotu iha interese, iha preokupa ho situasaun ba alterasaun klimátika. I Parlamentu, hanesan ita iha Timor mós, ita hasoru situasaun, rai, ita-nia rai ne'e manas la hanesan ona be tinan hirak liubá ona. Ne'e tanba buat ida ema bolu naran pemanasan globál ka, global, saida, global warming. Pemanasan globál. Ne'e ha'u impaktu husi mudansa klimátika sira-ne'e. I kuaze ema mundu tomak ne'e kontribui ba alterasaun ida-ne'e, ba situasaun ida-ne'e. Entaun, presiza, Timor-Leste, biar ita dehan, ita kontribui 0,003% de'it ba emisi gás sira-ne'e, mas ita la haree ba ita-nia, ita kontribui ba atu ba halo natureza ne'e. Prontu, agora ita hotu sofre, ne'e? La iha ema ida iha mundu ne'e ke la sofre nia impaktu. I nu'udar ita ema moris, mós hanesan estadu, estadu iha polítika, ita labele sees atu hamutuk ho estadu mundu tomak halo esforsu para atu salva planeta. Salva planeta. Ne'e, oke, ne'e la'ós tanba referénsia ruma, maibé ita mós, estadu Timor-Leste mós hola parte iha polítika ida para atu kria mundu ida ne'ebé fatin para atu moris di'ak ba ita-nia oan, ita-nia inan, aman, ita hotu, ita ida-idak. Parlamentu Nasionál mós ba parte husi Uniaun Interparlamentár, Hotu-hotu, agora, ba oin ita atu halo saida, mak ne'e. Iha ita-nia intervensaun mós, ita halo tiha ona kompromisu katak Parlamentu Nasionál sei adapta ninia programa lejizlasaun sira-ne'e ho polítika muda alterasaun klimátika ninian. Por ezemplu, se kualkér proposta, inisiativa ruma tama, presiza haree mós husi parte nia impaktu ba ambiente, impaktu, i mós sei ratifika konvensoens relevantes, dokumentus relevantes ba liga ba alterasaun klimátika ninian. Ne'e ba kompromisu, Parlamentu hanesan sentru de desizaun polítika, i mós órgaun lejizlativu, desde ke halo lei, lei ruma ne'ebé kontein, fó obrigasaun ba ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu iha Timor-Leste para atu kumpre, hodi hamutuk ita salva mundu ne'e. Sin, asuntu seluk liga ho polítika rai-laran, prontu ka bainhira Prezidente Repúblika eleitu husi Ramos Horta, karik prontu fó pose ka lae? Se la'o tuir ba lei, lei ho Konstituisaun, sama la prontu. Mas ita, ne'e kampaña, programa ida-idak nian, ita sei prosesu ne'e seidauk hotu, eleisaun seidauk remata, di'ak liu ita lalika espekula lai. Mensajen ba povu relasaun eleisaun ne'ebé foin ultrapasa ho la'o di'ak. Loron seluk mak ha'u hato'o mensajen kona-ba ida-ne'e. Tanba governu mak ba realiza eleisaun, implementa programa eleitorál sira-ne'e. Mas primeira volta ita haree hotu-hotu la'o di'ak tan. Partisipasaun. Partisipasaun di'ak, hakmatek. Kala iha distúrbiu uitoan iha sentru votasaun ruma, mas ita labele jeneraliza ida-ne'e hanesan, dramatiza hanesan fali sai problema boot. Ke, se ita halo komparasaun mós, parese ho eleisaun sira uluk ne'e, desta vez parese eleisaun di'ak liu. Di'ak liu duké anteriór. Sin, haree kandidatu sira-ne'e, Ramos Horta nia kompromisu hakarak disolve Parlamentu, karik hanesan líder Parlamentu prontu. Depois kuandu to'o ona iha ne'ebá mak ita haree. Ohin ha'u dehan tiha ona ita lalika espekula. To'o hotu tiha ba, se nia hakarak realiza duni nia programa ida-ne'e mak ita haree. Tá bem? Ya, obrigadu. Deputada na'in-rua ne'e, ne'e be saida. Tanba ami iha tema mós kona-ba feto ninian be. Ida-ne'e ami atraza uitoan, ida reuniaun deputada sira-nian, deputadas hamutuk iha Uniaun Interparlamentár ne'e, iha tema feto sira-nian, i feto sira de'it mak partisipa, ami mane la partisipa ida. Só ke sira na'in-rua mós ba, ami atraza hotu delegasaun ne'e, mas iha tan buat ruma, ho Parlamentu Joven sira-nian, sira na'in-rua ne'e, be iha Timor ne'e, be Joven Parlamentu ne'e, la'ós Parlamentu Joven, Joven Parlamentu, grupu joven parlamentár nian, deputada na'in-rua tama hotu iha ne'ebá, ya, mezmu hanesan feto mós, be tema kona-ba joven parlamentár ho feto ninian, atu hato'o buat ruma karik, ba hodi taka ita-nia. Imi na'in-rua, pelumenus ida mak ko'alia. Ko'alia ba. Joven Parlamentu ne'e halo hanesan. Boa tarde. Mós iha ami-nia diskusaun ita, hanesan prezidente dehan, iha mós diskusaun iha a nível de comissões. Hanesan ita-nia Parlamentu mós ita iha grupu, iha hanesan komisões. Ne'ebé mak ho deputada Elvina iha partisipasaun ativu iha grupu balu, ne'ebé mak ita foti hanesan importánsia tuir desizaun hamutuk ho prezidente, ita foka ba asuntu feto nian, joven no mós ida SDG, i SDG Sustainable Development Goal, ne'ebé mak ita mós partisipa i mós husi grupu deputadu na'in-rua nian husi Komisaun B mós partisipa, mak kona-ba CTBTO. Ne'ebé mak ita, iha ne'ebá ita-nia partisipasaun ida ne'ebé mak ita halo iha rezultadu mós iha SDG nian, ne'ebé mak iha proposta husi parte ita-nia kolega Parlamentu balu atu hasai asuntu ida ne'ebé mak iha interese ba ita-nia interese polítika nasionál, ne'ebé mak ita mós ho ativu husu para labele elimina artigu ne'ebé mak liga ho ita-nia polítika ida merenda eskolár. Ne'ebé ida-ne'e ita konsege bele dehan mosu konsensu ne'ebé mak artigu ne'e mantein mós iha SDG nian. Aleinde ne'e, iha asuntu seluk, deputada Elvina mak bele mós hato'o, karik rezumidamente mós ha'u to'o iha ne'e de'it. Obrigada. Sin, obrigada ba tempu. Iha ne'ebá, iha IPU, iha mós grupu ida, Parlamentu Joven nian. Nia membru ne'e maka deputadu sira ne'ebé maka eleitu sai hanesan reprezentante povu husi nasaun membru IPU sira, no mós iha grupu ne'ebá ko'alia kona-ba, nia alvu prinsipál ida maka ko'alia kona-ba oinsá atu insentiva i enkoraja joven sira atu partisipa ativu i oinsá bele haburas demokrasia liuhusi polítika i partisipasaun ida ne'ebé maka ativa mós hodi bele eleitu sai membru Parlamentu. I ida-ne'e sai hanesan alvu importante i nasaun reprezentante joven, membru Parlamentu Joven sira kontinua halo advokasia, kontinua halo, ya, hanesan advokasia para hodi bele enkoraja partisipasaun joven sira iha polítika, no mós partidu polítiku sira. Obrigada. Tá, obrigadu, maun deputada Isabel, deputada Elvina. Hanoin, ita-boot sira hakarak hatene ba barak liután, bele kontaktu deputadu, só deputada sira-ne'e, kona-ba Uniaun Interparlamentár nia asembleia ne'ebé foin termina. Ha'u ne'e apenas be xefia de delegasaun ne'e, ba halo de'it diskursu kona-ba tema jerál ida ohin ne'e de'it. Agora, inteira didi'ak liu ho, depois be envolvimentu ida mais direta kona-ba tema, subtema sira be asembleia ne'e, sira na'in-tolu. I hakarak hatene barak liután, di'ak liután, mais detalle, kontaktu sira. Tá bem? Obrigadu, boa tarde, vai. Tá. Oh, deskulpa. O ministro se bate, não?